with my own water. No, na wait. Na this girl. Now they talk say boyfriend collect him toto. Carry am go India. Na see, this thing Shane, after doing my prayer point, Shane come out for inside here. Big Shane. Wey dem be take cover here, no be, you know they call home again. So you want speak am for my language, and they go pay many people. Na very sweet story. Oh yeah, talk am. God bless you. Baba, I got video now. Prayer point wẹ na. Emi na, eche ni na la jare o me, 8 years. Ayi aya gba lo me do to. Yo, black boy. 8 years. Ebo friend na, ya ti friend boy. My very raw. Ona do ye, ona we ni ye eto mere we e love, e ye love no, ona ye me tu, ona ye me tu we, ona ye me ti friend. Ona we ye we ti e ba e. Even collect head. Her head, her boyfriend though, collect her head here, collect for here, he collect for down. Oh yeah, continue. Because of body, you are aware of body when you hear. Hey. Ona vie ya, ona we ya, ina wo we wo wetin ya be bi o be ba ya, ga ni iru we be bi o. Yo. Kemi kemi ni ariri ta iri u ya, we lu na ge di na ge di ya, we lu na ge di na ge di ya o. Yo, Jesus. Ya na gba, ya na gba mejo to. How many years? 8 years. Eh? Era ma gume gwan yo, ije ma gume gwan yo, te ma gume gwan yo. Eh? Ami, ya ko pa, ami je ma ta me ko ni se no pe ayi, se ti fi ayi. Eh? Iya ma e ko ti ya awe. Eh? Awe, ama do agbe mo, do agbe mo, gbe mo, gbe mo, gbe mo, gbe mo, gbe mo. Ado twe no be gu we ro gwa we awe. Obo ni na ta ma we no, no way. Obo ta me boyfriend we no wo tun igo kere. He say native doctor tell him boyfriend say his junior sister wey dey with her for house, make e dey fuck her so that money go dey come. Tell her boyfriend go dey fuck her, he go say fuck his junior sister present of her. She cannot say anything. Juju. Ah, ta, ta, ta. Continue your testimony. Ogi plan, ogi plan, na him na do me a prayer point for YouTube. Okay, after she come see my prayer point for YouTube. Continue. He give me na, he na call, he na do, he wait the prayer point, he na call well. She come dey do my prayer point. She never even call me. As she see am for YouTube, he continue to dey do am. Oh yeah, continue. He na go like you well. He na go money, he na go Say she come like me, fall in love. Say no, she must do this prayer point. Continue. Oh, u ga go am, all them mo go am. Okay, man, I will go on. Iwa se wa, ije do weta. Te oni ma, iwa ni se bo wa fela. U ga go am, u ga go am, all them mo go am. All them a true story na we wa ita. He say if I dey preach, e just be like say na she na I dey talk to. Hallelujah. Ina do preach out teme, ina wa teme na do ba iwo she. Na wa teme iwo she na. Ina do ata ma teme na wa, e life na, ma ge ni mi no, no sunu. E beg gbe bo. Me wi we the prayer, ogbalegbe na mu ma. Ogbalegbe ri mu ma na ogbalegbe na so teme aye, ona ka so teme aye, ona e ka si na aye. Ni me tere, ogboni na wo no gege we. No gege we oteme. He say the next day, wait. When police come carry them, now they come release her junior sister. They never free am. Before he come, he say her boyfriend say, let him doctor say me still fuck his junior sister. Oh yeah, continue. Her boyfriend fuck his junior sister for her bed. Talk. Ogi pe na oto na do ri, o ma ta ma mi, me na do bere e bed. As he come back home now, now he come see am say bed is say, now he call the junior sister, say, "I beg." Say, "No, na your boyfriend fuck me." Say, "Na native doctor say me hammer am." Oh yeah, continue. Later, ina do ata ma to mi na we. Oto mi na, ime na do ami e dream because ime re, ime re. Wait, the prayer point in there, okay. Ime na do ami e dream we, mi ame. Iya mu ne, oteme. Okay, he say now she come dey dream. As he don dey do my prayer point, God come dey reveal to am say they wan carry sickness give his junior sister because native doctor her boyfriend. Oh yeah, continue. Later now, tell me na do akun me amo won. After now, his junior sister come dey sick, cough, sickness. Later, na go talk to my sister, wetin dey do you? He say na him fuck am yesterday. Na say, ah, wetin come dey worry now? Wetin dey worry you now? See, I dream see this kind thing o. Why you go gree as I no dey there? He say, "I no know, my sister." No, so before you be dey there when your boyfriend go dey fuck your junior sister. So you go dey look there. You go dey look there. I go be like goat. Oh my God. Oh my God. Oh. As I come, I come, I say, "My sister, why you go gree make e fuck you?" As I no dey there. Jesus. I be say, "Ah, wetin I go do?" Yo. Later now, see, as I come dey see am now, I come dey do your prayer. I come dey do every day, every day, every day. E be like say body come dey pepper am. Okay. Now I come dey tell my sister, say, "Still dey join me to do the prayer point. Make we do am together." Yo, see wetin black boy dey do. Now my sister come dey, now my sister come dey join me together to pray the prayer point. Later now, now I come tell my sister, say, "My sister, no give am to again." Okay. Now my sister say, "Yes, you no go give am again." Since that day, now this boy character just change. Change. Now I come tell am say, now I come tell my brother, call the boy, my boyfriend say, "Go collect my hair, come, go collect my everything, come." He say, "Let it talk, say, make we bring 3,000 euro." 3,000 euro before he go give you your hair. Na lie. Nothing go happen to you. Now I tell am say, "Go for the job," say, "We no need make doctor, we no need anything again like that." At all. And I tell am say, "Call the man say make he give you my hair." He say, "No," he say, "The man say make we bring 3,000 come. He 1,000, me 2,000." I say, "Ah." Jesus. Now I say, "You quickly leave the hair for there." Yes. Now I say, "Nothing dey do me." Eh? Now I come dey tell am say, "You go join the prayer." He no join. Every day quarrel. Yeah, since in the call you, you want to blame me here. When he pa, ma gwa lo wa si mama ya mi ma lo tene. Wa mi wa. O ma se be wa pa na ma sa o gma no we ne. Hell, Jesus. Okay, okay, Na hear am now, now. He say, now, native doctor don call am, say fire don dey burn am, make dem come pack their hair. Now he talk say no need am again. Yes. He come dey tell me just now, my boyfriend say the hair don come. Now I say if he come, give me, I go go to me, I nothing go do. No even touch am. No even touch that thing again. Don't touch that thing again. Okay, now you are not in the light. You know the darkness level. No juice anything again. No juice. If not so, they go lock you again. God don deliver you. No juice that thing again. What am I? Sister Lena say make we not touch anything from native doctor. So now you don repent. Your hand not there. You hear? You come carry one on you, or now go in the atmosphere. Oh, you na go more. I hear you, I hear you. So he say he come bring something, something like on, I don't know how they call am. He say make rub am for toto, he go still rub am for mouth. Hi! Jesus. As they use the thing now, they put the thing for toto, she put, her junior sister put. Now, her junior sister no dey see her menses again. She too no dey see her menses again. Oh my. He said, "No, no, eye don clear. Eye don clear." Oh my God. Now, after when you do my prayer point, now wetin come out for your body? No, no, no. When I do the prayer point, the chain come out for my ear. Chain, big chain. Say big chain, big one. Now it come out for inside here. How you take come out? Now you draw and come out, but the thing fall by himself. No, but one woman come dey tell me say, "Do your hair like this." Now you, Sister Jore, you come dey tell me say, "Knack your ear." Okay, now me, I go appear to you for draw. Now I come dey draw. Now I come dey draw. If I see chain, e make boko boko. Now I say, "Now this one you come out for my ear." Hey, my God. You are free. You are free. 8 years in a way, for good 8 years. Zedo. Ọmọ na problem ni je na, ọmọ na wa problem ni je na, ọkọ kenu wa wa repent. Wa na problem ni je. Wa repent wa la wo go. Wa la pa wi jode na onwi na. Oh my God. Onwi na, ikole ra me, ikole je ne. Yo. Iya wa gba me jo to, iya ra gun egun, iyan, iwe mi rọpa, iwon wa, iwe mi rọpa. Yo. Iwe mi rọpa. Wait, wa gbigbe agare. If you go do ashawo call, you go pack the money, give the boy. Yawa, yawa, gba ashawo ni wa ri ho ni ori ejabo. Oh. A good 8 years. Na when you get bo, wa bo na when you get David Okoropa. Ya toge, ina ze ba ya, Osalobua dey no punish him, eh? Yo, ye gu ma toge. Ologo ma ke bring a story la dia me ya nana. Ije me. Emi ni jalo re body, nobody can temper it. Yes. Real story me no. Aya wa ye le lo bo, wa ye le lo bo. O bo na we de no ri lu e sa na we no wo tene le bed ni lori eji. A o me wa so iwa re wa. O me sira we bi a kiss otun we a ge. Ibi a ge ni ya fe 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 o la lo we. Ije me o. O wa we la lo we bai. We wa ge o la lo wi o la lo ti wo e. Ehe. Ya wo e bi ru we baby. Be ya bi a wu we wo, otun bi a ge o bi a ho we. Otun bi a ge bi ya bi a wu we. O bi a la lu we o, otun bi a ge. Oh my God. Beni a gi lu ma se, beni a gi lu ma se. Beni a gi lu ma se. Oh, black boy. Una hear wetin she talk? He say if the black boy dey suck as junior sister, make you talk am for English. You can say it now. Talk am by yourself, 'cause other people dey wey dem no dey hear English. Oya, talk am. Wey dem no dey hear Benin jare. Talk am. Awo gele vie nu eh. Ya wa vie ye the story nu eh. Go ya wa wa. My boyfriend go dey suck my sister. He go still dey suck me. My sister go dey there. I go still dey there wey he dey suck my sister. Wey he still dey fuck my sister. The same bed wey we dey sleep. Then if he wan still suck you, your sister go still dey there dey look you. He go still dey there dey look me. Eh? Everything. I go be like mumu, I no dey talk. He turn you to goat. Oh, how dem take tie me? I no know that thing. Na sure, na you no see wetin come out for your body. Oh, yeah. Yo. Yes. Every month, 300 euro, you get nothing at all. 3 months, every 300 euro. Oh, you get every month. Me mo ri me, o ri ma mi o ri me. We mi no sunu ba okwa bona. We mi o we mi o ri ya ye gian. Ubere guo. Oh my God. We mi o ri ya ye gian. E do we akwo ri o mo so mi o ri ya. E do we akwo we mi. We la yin wore. Obi e to wa ki, i wa free. Obi ro ni pe wa. I wa free. Congratulations, you are free. I wa free. Osalobua ri jo le mi ri ga. A ri yin yin le gbe na. Because u pa u yin ma ye la pe baby ni yin ye je. Okay. We yo ta lo ba we ye ri ni na, i me na le lo pe are. O go ta. Eh, o go ta. Omo mi na re bo mi go nu eh. Eh, ina wo mami awe ni go, ni go. So, kaka bo wa la lu wo tun e pe, o wa la lu wo tun ni o wa pe we. Ope na ya ge na, wa wa wo ni. Iji mi. O wa so ke we be mu e. Eh, we kwa mu e ba. Abo, abo ge. Iji. Igi do de ba sa lo ba, we ni na to do temper, ne ya na mu ye ni ja me. I? Isori yan we ho na mo kere. Ya mi a me bi ta. Eh? Ya mi ku no ya ru wa me ni ku. Iku, Ubeg, ye wa no yan we. We we nu le no kebe tori emi be ju gba ba e. Ogi, ogi, ogi ri ya me ni no tele na ba. Ah, to gbo, to gbo ga me na. Ogo owo ko ya nwo ne gba ba. Ina we nwo ni na we mi no pa u no ka ba mi to de ga, mi no pa u. Yes, on a faith. Mi no pa u we ye ye. Ina nwo me ni ogi ge mi no papa ma u me. Pa nwo me ni ya. Di so de ina wa ma sita na wa e ne wi ya ma. O na o wa ye ni zo me ba e ko ni wa ri ya. Eh? Adu me iga college wo, me iga college twen rokpa rokpa. Imo ya ko lo mo rokpa rokpa. Eh o. Ito do do ni a college, imo se rokpa se, awa bu me de ya, ya wa, obo ni wa wo se ni wa lo wa eti ne. Ti o bi je ne. Ya wa ma, o ma wa to ku me we mo to ha ni. O ko wa re, o wa to ku me we mo, ki na to ala ko wo. Wa iku jare o, wa ife ivi e bu gbe bed gi wo, ya are center. Ya, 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 o gbe so mi ya are side mi agba, mo to ma are side no pen. But o be jobo kan we ba son, o be jobo we kan tun we ba son. Eh. Yo. Hi. Oh my God. Then he suffer, then he suffer seven jeme. Oh, me no plan a ume. Na, Osalobua forgive, Osalobua we, o forgive, eh. Because he, our balo, me, I forgive, eh. Emi no ume, eh. O ma wa fi ere ana. O ume gbe. Hi. O ume gbe o. O wa gba me mu jo to wa gba me mi je me. Emi no ri te mi no bo ri ta ma iri yo. Emi no mo no wo po pa te la me ho. Papa. Emi o so kele Osalobua ona do, ah, we no pa Osalobua wa, o wa free. O Osalobua wa pa lo gbe. So, ọla lọ tu ni ọgbese 1 hour, but ọla lọ e ọgbese 1 hour. Ugbese 30 minutes. Ije ni, ọ wa la lu ele 30 minutes. Aha. Ito oge na, emi no sunu, emi no sunu ta. Iye ere ma tata. Emi no sunu jọ ma o. Ije ni, ọ wa la lu ele 30 minutes. Ah. Mi me la jane, imu ne no unu kwe kwana. Ma free ne na. Ije ni. Ma free. Wa wa free ne no tu whatever. Ọtọmọ ru, me la jado ni kiri, ọtọmọ ru wa. Ọmọ we se. Ọna do jealousy. Ọtọmọ ga le lo pe, e ki kwe. Because of where na, egbo enjoy we oge. So, before the way what you we wa la lo to he for 30 minutes. U wa ge ro la lo every 30 minutes. Ya uji. Ije. Ọmọ gbadu to. Eh? Yo, Osaloba me free wene. Osaloba me free wene. Ugbe fuck you, ugbe fa be kaji, o be kaji omo re. Ije ne. Ba e va wa banu ayugbe bedi. Oh my God. Iye bo. So mamu bedi si palo. Ma ha. I o be say fuck you, fuck you, wa be nyu won tun e. Ije, na yara. He say if his boyfriend wan fuck am, he go fuck am, fuck am, fuck am, he go comot prick. He go still put am for his junior sister toto. He go fuck his junior sister after, he go suck his junior sister for 30 minutes. She go dey look am, 'cause they turn am to mumu. If you that, my God, says Iyore God no dey exist, you are seeing darkness. Yes. Na wetin dey spoil, na my God dey repair now. Yes. Make una see her testimony. Na hear am. How can a Benin man destroy your sister like this? Why? Why? Tomorrow night you go die, now they go say na home problem. Who show problem? How can you collect your junior, your sister things go easier? Make dem take lock am. As e jump, my God, e go free o. Yes, e go free. Oni emi ni atinya we o problem, o problem, o problem ya wa muna. E go free. Useless man. You go suck your girlfriend. For that one no be fashion. That one no be disease. That one no be disease. Tene da de na period me mami o tele mami. See am now, you no dey see period again. Mami period. You know what mami period. Two of them no dey see medicine again. Na curse na. And idiot man give the something make dem put for toto, make dem put for mouth. That thing wey dem put now, you go dey hammer am, you go still dey suck am. After you go come outside, you go call yourself a man. You see why I dey tell una say most of una Benin boy, una too dey lazy. Na to all the ocean trouble, na so God go take destroy una. I must fight this battle. Benin boys wey dey do shentro. Any, e no concern me for another tribe. Una must stop am, na curse. Na curse. See wetin dey happen to una sister now. Ore no ya ome, ene kere o. Iwa free, ne tama no de. Hey, my God. Ome na ni idi rube baby. Oh. Ame mi tama na wa ome na ni idi rube baby. Ina wa la yu pa, u la la pa, u la pa. E free na e zero mo. Wa gu na, then o ti o fa lo ba we ni e. Eme wo fa lo ba we ni ki eme. Eh. Then o ti e, ti. Jesus. Wa ko rio, wa ko rio e ma pio. Rio e ma pio. Then o ti e, ti. Ya ge, iwe we prayer point na, o neru, e ti e fa lo ba we. Everything na fire. Ome ye pio, get pa yo, wa re na poison we. Na poison na devil. I never see where man dey suck toto for 30 minutes since I was born. How can you suck? If you suck toto for 30, then when you go suck your junior sister, suck you for 30 minutes, how many hours he cut dey release? Because yeah, I'm not this thing here, you know, and then our body. Then you go come spend how many hours? 2 hours. Don't go take medicine. Scatter two of una. See juju level. Ijeme. Then you abandon your family, you abandon everybody. Ijema tu, ijema gi tu, wa bi teme ya tu. Oh my God. Ami freedom ri me, ya ri freedom, no fa ba ya ri freedom. Amen, amen. Amen. Ya ra me na. Ami ke ni ama je na ma se ti ra me, wo se ti ra me na, wo ira le lo sa lo ba we su fo me. In love we. Hallelujah. Jesus. E pastor ya ma se ti ra me. Na yara na. He say him mama don spend money, even don go many pastor. Him mama don waka go native doctor, but nobody fit free am. After he do my prayer point, he free. He must free o. My own no be wire wire. Iwa love we, can you am we wa love we na we wa ka na mo wa free na mo wa free na. Iwa love we ni na spirit na wa la yin e. Ona wa la yin. Ona wa la yin. Emi ya gba lo ni ya na wa la yin. Oh, mommy. Oh. Ka wa we ma gbe. He say, as he just see my, as he see my video, I dey talk. Na so the Spirit of God dey release am. Ona ado ye baba. Ona ado ye baba. Ona ado ne ti ye baba. Ni ye we. He say when he dey look my video, he go dey orphan. The boy dey orphan. He no wan make see me. He know say you don free. Na that make am. You wan try? Even if you no even do my prayer point. Okay. Ona wa house anything, ona wa house anything, eh. After na ta ta ma we ah, I call on my next year. I do to bo sister next year. What sister me I? Ona wa bi ori jo tema o. Ocho mo ri ejo a o were gba, were gba wa gba won ri ejo a o were gbe. A me ro pa we. Oma were gbe gba wa no wa ri e no gba le gba mi epe wu we. Gbe ma we ya no keke wa ri e no gba le gba we ma no dey nice da wa. DJ me, ọmọ dá wa ná. Ọmọ dá. Ma free no, bàbá mọ mi o. Yo, congratulations, you are free. I love you too. Ma free o. Yo, see, she's happy. Say she's free now. Yo, hallelujah. I love you too. I love you too. Yo, congratulations. At all. Yo, Osa West. Mi a wu eno here you got land of 30 minutes. Ashawo gbe wa gbon. Ali, ano bi denya wa gbon to na denya gele gbon na to we ama mi yele do kene. Eh? Ni ma ya la ni wo bebi, wo bebi de we temptation ma emi. Eh? Ma free no, salo ba de ba, salo bi yo. Unukpo, otun ni unukpo yen je. Wa otun ni, o yo ka no. Iji. 19 years old. So we say we munu ju we ku we mu jogo to the same time. Je 6 months old na worry ma pe. I 6 months old ne no yo kan ware na. Nye me gbe to yo kan ne tiri yen no gbale gbe. O tiri yen no gbale gbe. Eh. Ma free me. Yo. Ma wo we je me. Yo. Obu omu ma ge tian. Omu ma ge tian. Wa la ge tian. Wa igo na re. Me je 300 euro, ten je 200 euro every month. Eh, that's every month 500 in ware ge obu. 500 euro ma ke. Then you go where iri eni yen. Igo, iye mi ni mare mi mare ye ni wona na na. Iwa ivana wa do abana si ni yen. Eh, o ba ka de ba. Then the disgrace in life boy na gbere o we la mani ke. Gbe ma ya fe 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 no giru we bondage we ya lo salo ba me ka mi wa fa. O salo ba me ka mi wa fa, uwe baby e no mo di. Awe nu gbe do kwali go ni awe do kwali go. O salo ba me ka free wa. O ka free wa. Ishi. Ba ke o ba to ga wa ime wa kin. Igo re. Etun we nu fi ora abun a. Abeto etun yin. Etun we nu fi ora abun. Obu kere na. Iji. Uno wa ka ke tu ewe ya. Eh, tu ewe na, abi kere ne kere ya gwalo, o fi kere ne ti. Eh, de ori ye una we fi iye we wo fi oba e. Eh, o, eni ya wa niti. Eh, de ye na we fi take care ye ba e. Emi no ta ma me, o ma to to gele fi ojo no ka mi je me. Do ma fi oge be she ne na la ja. E ta ku iwe. O do ma fi oge we na me family we e wo wa. Wa ta na. Eh, o ma to to fi oge ki e. Eh, oge ye ma jo owu we ye fi oge ya. Ya wa lu e pa. I, awa ya we ya ke we. So we wa ge pa, wa la lo tun e. Eh, agbe jo to ge wa. Beto ila lo tun yo be to munu jo. O unu no be to mu jo wonu. Eh. Iji. Ugele be kise after wo munu jo tun e. Eh. Oh, wa rough wa. Ah, Jesus Christ. He will never have peace. Eh, oh, me peace. We are me, ye, na ko me, me. Okay. Okay. Ome me no lie pe. Ome me no lie. Pe de disgrace abi ala be chen trouble ni be lu e po ni ku. Me ni jo lo lati a. Mo lati a. O sa ge me ni do release ma na, na mu emi no ge ya ji ya gbe. Mo lati a. A pe ma ka me, a bu pon me, o wa nya ga kwa ki. Ina wa ko nu nya, ina bu free ne, ina bu salo bi so, o free ne. Okay. Ina wa nya ga. Eh. Nya ga, nya ga, nya ga, eh. Na we munu kuma program, mi na we so we free ne. Eh, u free ne. Eri ta ma si. Eme na wa ne nu kwere gbe wa pray. No ju wen mu emi no na na. O lalu ewu wa gbon, wa lalu ewe 30 minutes. Me be me gbon ni te na bi eme o. Iji. O, ije oye san, era oye do. Eh, missy, missy blood. Eh? Eh, no. Ọgbọmwa o, ije mẹ, Osanobua wẹ free mẹ nẹ, iwa ghọghọ. Iga kian na ọkọ ima ghi kere mama ri la ẹko wa fun ma. Eni aya gba yi ma. Ije kere nọ. Ene kere. My God. Ugbon sọ wa wọ tẹnẹ ẹre o mẹ. Ọ wọ tun ẹ o wẹ. Ẹ o, ije mẹ. Vọla wọ tun ẹ iyeke. Iyeke ọla wẹ ya bi otọ lo vbe nya. Iyeke wẹ bo da o. Iji mi different face style. Ọ tun vbe lo vbe nya ẹ. Ai. Wẹ wa ghe vbe nọ ghe we. Iya ghe. Ihwo Ẹdo, wa je i. Du wa mọmọ nẹ ghi tie owa, ọ gha bọ, wa we prayer point, ma gha release ọmọ nu biẹ nuẹ. Uwẹ te a ra gbọn nọ rọ vbe gha rhie emwi nu khuan. Ẹ o, ije tukpa gbe vbe ogiasọn tuma Osanobua. Tuma ẹ a sue ni owẹ ni sue ni ẹ. Osanobua vbe gha miẹn fan. God of Iyore will never put you to shame. Yes. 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 Oh my God. Ai ma ghi gha yi. Iyu wa wo tun ghi gha kia ghe. Iji mi, be kia gha je ho e tun yan abi ọpọlọ. Ọpọlọ. Mami, wa ta. E kia ghe wa ọpọlọ. Iji mi. Ọpọlọ ka bọ. Ọ be gbo yi jo keri e jo a. Ọkpa vbe ye ẹjọ kẹnẹ gbe. Ai! Oh, de to tun mu ẹko. Wa ga ifian. Na, na, ipuro de maladian. Ipuro de maladian na, ogwe ma vbe ladian, ogo tun maladian. Wa be emi no, emi ni ya wo ma e. Wa be ni black boy we get ma, otun wa. O wa wa lo agbọn vbe yan nana. Adunu po we je nana. Again, now, we na 20 something. Now, na you 37 years. 37 years. Ube ne boy na frustrate we. Frustrate we. Ube no, evie. Frustrate we. Evie, evie. Evie won, oni se evie. Osara gbe we ro me la nu e. E o. Se boy ni a e, de fe a ki enu e. O me la nu e. Wori oni o me, wori oni o me. Eo. Eo. Ẹgbẹ́ pẹ́ náà wá tẹ̀ wú, iná tẹ̀rí abẹ́ ya gbogbo wọn. Iná tó a ṣe wẹ̀, wọ̀rì orí ó mẹ́. Eo, wọ́n ní sẹ́ ìdí ẹ̀. Ẹ wọ́n náà dẹ̀ ní mẹ́, ó yà wọ́n lẹ́gùn ní. Eo. Ìwà lò yẹ, ìwà àti àrí abẹ́rẹ́ ọtún lọ́wọ́ wà, ìwà wà pé wọn láti nà sínú. Eo. Iná wà á ṣe wẹ̀. Wọ́n ga fídíò náà wà wá rà ẹ́. Ọ̀gbẹ́ni Gánú jẹ́ ọkù. Ugbe láti máa fó. Ẹ o, ọmọ ẹ fó, ọmọ ẹ fó. Ẹ o, ìlàfíwẹ̀ ọmọ ẹ fó. Èmi no lose it for that 8 years. I promise you, before now till December, wa recover a year. Wa recover a year. Uga me bono to awe. Ile kwa ale ko we to aga to awe. So far, we gbe kwe ne pa ni la life we wa ona go ma we. Ẹ we gbe kwe. Iga lo bi eke di iga oni lo bi eke ni ri so ti e ko ahia mi. Osanobua wa ọta ma mẹ na wẹ ni ga ghi jo. Eo. Iga, ọwẹ ni dọlọ bi eke ni wẹ ko ahia mi. Ẹhẹn. Ẹ ilo bi eke na gbegbe aye mi we kia again. Osanobua wa Ẹ ivie. Ẹ ivie, Osawesi. Osawesi. Ọmọ wa mo ta gbe eke ni ya lajan we baby. Imagine me na ben ya we prayer point we. Osanobua ga de ba we. Every day mo to we. Eo. Iwa frustrate. Eo, uma frustrate, ita u frustrate, eke ni jore no mo no mo de, uma frustrate. Ira onu e. Wo, uma frustrate, e ba we a make e na. Wa mu emi, e ba we a bo, wa ba wa ri oto. E worry. Pase bo eni aye. Pase bo eni aye. Ọmọ mi a travel. Me ba lo wa na fun ya wo ni. E ge me o wa nu we je, we nu wa ya pẹ̀lú ari a change number we. Everything ke o 20 K ya. Wa wa change number. Wa wa change number. Wa ba wo bi wa ba wa na pe. Hallelujah. Awa. Iwa love we ka ko ka bo. I love it too. I love it too. Iwa love we. I love it too. I'm not gonna tell you that. Osanobua ga de ba we. Oh my God. Ẹ ma ma gba lọ, Osanobua me ri eme ladian ni do release wa ya na gi gba lọ neno giru we baby. Osanobua me ga mi wa fa. Ọna lo me gbe o. Ọ ga mi wa fa wa so ga mi wa fa wa van. See, if I dey talk about Shentro Blabo, na go dey say, I know what I'm seeing. Emi bege wa bege. E bo dan ya ya kian. E bo dan. E disgrace no la pa na gba la ma mi ke. Ọma me je to, ọma me je to. Idian. Idian. No wa ri idian. How you go carry your sister to go idian? 37 years now, she no dey see her menses. You don take your tongue, wash her, wash her. You go wash your sister. Mommy, love you, eh? I love you, my sister. watch you for the line. Ma, I watch it. God bless you and more testimony. Akwa me na tama well because ma gwa ro wa. Ma na akwa won. Any owa nu mu ke bakila o ka ju me ya pe ne. U ka ju me pe u pray jo won. E worry Osaloba me gu we ro. Ke nu ri ajo gwe we ne. God bless you. I love you too. I love you, mommy. I love you too. Okay. Hello, make una go subscribe o. On Saturday, I no go dey here o. I dey my YouTube channel. Evangelist Iyore One. No, na see me there by 7 p.m. with another good news. Okay? On Saturday, I no dey this, I no do my live video again o for my Facebook. I dey on YouTube now. I'm gonna go subscribe. Okay? Brother, if you want to hear a good news, or sister, you want to hear a good news, no need to hear all those bad, bad news. Come and hear wetin dey happen. So that if your sister dey that kind of advice and say go and join Lolo Church. Na free. Our own, we no dey pay offering. We no dey pay tithe. I will not dey pay her money. Na just to say, make you believe and do your prayer by yourself. If you can wake up for 2 o'clock, do am with all your mind. Don't pretend. Don't say, "Ah, I dey see people testimony. Make I bad." Na lie. If you bad, no go by still work. No. Cry to God. This one, na you want talk to God direct. Na you want challenge God direct. No be say somebody want do am for you. Oh, why una like free something? You just value say, as you want sleep, go just take olive oil like this. I cover myself, blood, go just sleep. That anointing water and olive oil wey you take rub your forehead, where your mama, your papa, or your godmother or godfather don't care. When they go buy for those central pastor, come give you. You know wetin they take do am. Anything from God is free. Is free. They no dey pay. No. Unless na you want use your mind. Say, "Yes, I want to dash my church something, or I want to give pastor something." Say, they say, "Bring 1,000 euro before I pray for you." That pastor, you are a 419. You are not a real man of God. No, una no dey deceive people. Una can deceive people, una cannot deceive my people again. Those who believe on me, they dey see am now. How can somebody come to your church? "Hey, I'm the one that killed my husband." What kind of deliverance be that one? Wetin una dey talk? After saying the thing finish, you go regret. Say, "God, I no even know wetin I talk." No be, no, no, man, I no dey deceive people. Una wey dey call me from Italy, that line wey una dey call, I no dey pick am. You wey dey call this line, I no dey pick this line. Now I take dey do the live video. If you get junior sister wey e dey for Italy or anywhere, e no dey call home, and you hear say e carry all those church get central, call your mama make e join my church, Ijore Church, Ijore One of Paris Church. I'm back. Yes. Una cannot touch any of my church member. Anybody wey don dey do my prayer point, nobody can temper you. God of Iyore will never allow you cry. Yes, but don't worship to God. Unless you get all those things for house, now they go attack you. And they go beat you, eh? You go even blind. But if you clean, your hand is clean. Even if you first do bad, now you don say, "God, I want to serve you." Oh, they never born that native doctor wey go temper wetin I put my hand. They dey craze. Why una dey destroy children? Why? You forget say na God create you. Why una dey threaten people? Pastor go say, "I will kill you." You cannot kill a child of God. If you are really a Christian, I don't believe somebody can kill me. And they cannot born that person wey go fit kill Iyore. No. The way my papa take die, na so I go take die. He pass 100 years. He enter his room, he go. No more, he no even sick. He no sick. He just go. Na so I wish myself. And na so he take bless me when he wan go. Yes. So, una cannot do me anything. Oh, God bless you, my brother. Yes, una support my channel for my YouTube. On Saturday, brother, sister, your mama dey sick for so many years and nothing dey happen. Una dey always carry am go hospital. Una go carry am go, doctor go say nothing dey do am. Tell your mother make e wake up for 2 o'clock. Make e do my prayer point. Hallelujah. Tell her to do my prayer point. Na free. If your mother hand not clean, no fit do am because na fire o. Na see wetin one woman talk yesterday. Say when she dream see my mother, he tell her say, "Iyore God na fire." Na God send me o. I no just come outside, I wan come dey do live. I don make my name before I enter Facebook. Na me be Iyore One of Paris. E no complete too. Yes, I'm a businesswoman up till now. So I don dey do something, dey go back. I be number one. As my mother, she be number one when she first dey alive before all the days. Na so me too be number one now. Na she be the first woman wey first carry church enter Africa. Today, na me be the first woman wey first bring prayer point to the whole world. Even white people dey do my prayer point. Many people still dey die because the way I dey dress. Una cannot change the way I dey dress. So I'm a queen. Yes, I'm a queen. God gift. Nobody can give me title. I'm a queen. Na God give me. I know what I'm doing. And then God is using me to deliver you people. Make una come. I no need una money. Just tell God, say, "God, no be this kind life I wish myself. Why my own things dey different? Come and see if you no comot for that darkness." Sister, I say you go comot. Brother, you go comot. Trust God. Don't allow your friend to deceive you. Say, "Ah, no matter."